was caught in the middle. Never noticed how much I look like you. I was making all the riddles. How I always wanted to look like you. But I do. I look like you. Oh, I do. I look like you. For all the days and all the nights we didn't get to spend together, we will make it up from now and forever. For all the ways I try to find just to make it all look better, now I do, 'cause I look like you. I look like you. I look like you. I was used to being little. When I grew up, everyone was always bigger. Then I learned I'm not a quitter. Will you show me I am taller than I look? I guess I look like you. Oh, I do. I look like you. For all the days and all the nights we didn't get to spend together, we will make it up from now and forever. For all the ways I try to find just to make it all look better, now I do, 'cause I look like you. For all the days and all the nights we didn't get to spend together, we will make it up from now and forever. For all the ways I try to find just to 괜찮은데? make it all look better, now I 생각보다 do, 예쁜데? 'cause I look like you. I look like you. I look like you. I look like you. 오케이. 됐다. 좋아. 여러분, 본격적인 여름 캠핑을 준비한 의미로 제가 가성비 좋은 캠핑 냉장고를 잠깐 소개해 드릴까 해요. 감사하게도 나리모드에서 이렇게 써볼 수 있는 기회를 주셔서 오늘 가져와 봤어요. 냉동, 온도를 올리면 냉장, 제빙 기능까지 다 포함된 캠핑 냉장고예요. 38리터의 대용량이라 이렇게 다 때려 넣어서 가져왔는데도 여유가 있어요. 별도의 추가 구성품 필요 없이 이 스쿱, 그리고 얼음 바구니, 거대컵, 전용 가방, 시각제까지 이렇게 다 포함이 되어 있어요. 오, 이렇게 만들어져서 나와. 혹시 차에 꽂
꽂아 놓으면 방전될까봐 걱정하실 텐데 방전 방지 기능이 탑재되어 있어서 특정 도달값에 도달을 하면 알아서 이렇게 자동으로 차단을 해준대요. 저는 캠핑장 오는 길 2시간 정도를 꽂아서 왔는데 꺼지거나 뭐 그런 별 문제는 없더라고요. 그리고 다양한 편의 기능들을 갖추고 있는데 급할 때는 이렇게 파워뱅크로도 쓸 수 있고 여기 이렇게 오프너도 달려 있어서 세심함이 돋보이는 것 같아요. 그리고 옆에는 이 테이블이 달려 있어서 이렇게 펴서 이렇게 사용할 수도 있고 이렇게 이동할 때 손잡이 대용으로 써도 저는 괜찮더라고요. 제가 보내주셔서 찾아봤는데 이렇게 냉장, 냉동, 제빙까지 되는 제품 중에 30만원 후반대, 2만원 가격이 없더라고요. 정말 가성비 최고 같아요. 아이스크림도 가져왔지롱. 맛있겠다. 음. 음. 갑자기 여름이 온 것 같아요. 와, 아까 피칭할 때 너무 더웠어. 목이. 와우. 오늘은 삼겹살에 튀김맛. 한 개는 좀 부족하니까 2개 끓이려고. 따뜻해.
와, 배고파. 맛있겠다. 좋아. 너무 길어. 맛있다. 진짜 맛있다.
꽈리고추가 왜 이렇게 매워? 이제 불멍 조금만 하다가 사로 들어가야겠어요. 저녁 되니까 좀 춥네. 오늘은 이거. 블로그 보면은
여기가 바닷가라 그런지 기본적으로 바람이 좀 있어서 좀 힘들었다는 분들을 봤거든요. 근데 저는 나를 너무 잘 맞춰서 온 것 같아. 너무 좋아. 아, 순조롭게 잘한다. 이런 빵에다 먹어야 아, 시원해. 맛있다. 다 아파. 여러분, 이번에 좀 간단하게 와가지고 정리를 금방 했어요. 아, 제가 그 소개해드렸던 나리모드 캠핑 냉장고 관심 있으신 분들은 제가 더보기란에 링크 남겨놓을 테니까 구경해 보시면 좋을 것 같아요. 그럼 이번 영상도 시청해주셔서 감사합니다. 우린 다음 영상에서 또 만나요. 안녕!